Intermezzo. Sen nocy sabatowej, czyli złote gody Oberona i Tytanii. Dyrektor teatru. Dzisiaj odpoczniemy, przecie, dzielni synowie mus. Lepszej sceny nie ma w świecie, niż ta wśród gór i łus. Herold. Lat pięćdziesiąt migiem zleci. Wtedy złotych godów pora, gdy już słońce zgody świeci, mogę złoto pchać do wora. Oberon. Zastęp duchów niechaj spłynie, czeka na was król z królową, którzy oto w tej godzinie pobierają się na nowo. Puk. Puk zlatuje, puk się kręci, zgrabnie w tańcu stopki stawia, nikt się z duchów dziś nie smęci, każdy z pukiem się zabawia. Ariel. Śpiew Ariela szczerozłoty, jak niebiańska brzmi muzyka, dźwięki wabi, moc szpetoty, lecz i piękno w cwał pomyka. Huberon. Chcesz w małżeństwie żyć szczęśliwie, nuże ucz się od nas, skoro ci kochają się prawdziwie, co wpierw rozwód z sobą biorą. Tytania. Pan Grymasi zrzędzi pan, lek na to pomocny, południowy biegun dla niej, dla niego północny. Orkiestra Tutti, Fortissimo. Muszych skrzydeł szmer bzykania, komarze i trzmiele, rechot żab, świerszczowe grania to nasze kapele. Solo Kobza idzie na bok z drogi, to bańka mydlana. Gra na nosie mazur srogi, ramta diadana. Duch, który się dopiero kształtuje. Pajęcze nóżki, brzuch ropuszy, i skrzydełka ma ten skrzacik. Chce być zwierzątkiem, już się puszy, ledwo zeń będzie poemacik. Parka. Kroczek mały, skok wysoki, wonie, rose chłepce. Nie wyleci nad obłoki, kto wciąż w kółko depce. Ciekawy podróżny. Toć Reduta wynaglona. Mamże wierzyć oczom? Widzę Boga Oberona, osobę uroczą. Ortodoks. Nie ma wprawdzie końskiej nogi, lecz mówię nie żartem, że jak wszystkie greckie bogi i on też jest czartem. Artysta północy. To, co widzę, to szkicuję w swobodzie beztroskiej, lecz się już przygotowuję do podróży włoskiej. Purysta. Napytałem sobie biedy, wpadłem w straszną ruję. Prawie nikt się z tej czeredy diablej nie podruje. Młoda czarownica, suknia puder, miły ciołku, zdatne starej babie siedzę goła na koziołku jędrnym ciałkiem wabie. Matrona. Kto wytworny słowa waży, jednak mam nadzieję, że ciał chutność powab twarzy przepadnie spruchnieje. Kapelmistrz. Ejże, muchy i komary, do gołej lecicie, żabosz trwa na świerszczu stary i wy tak dgubicie. Chorągiewka na dachu z tej strony. Panien na wydaniu mrowie, Towarzystwo istny raj, W chłopa-chłop, kawalerowie, to wesoło, w to mi graj. Chorągiewka na dachu, z tamtej strony. Gdy się w ziemię nie zapadną, gdy ich los nie skarci, Niech mnie zaraz w piekło na dno, porwą wszyscy czarci. Ksenie. ćma owadów leci z cienia, żądlista, zażarta, niesie cześć i pozdrowienia, dla ojczulka czarta. Krytyk. Patrzcie, jak nas zgrają mamią, rozśmiane, niefrasobliwe. Jeszcze w końcu nas okłamią, że serduszka mają tkliwe. Przywódca mus. Chętnie bym w świat ten dziwów wrócił pośród czartowskiej dziatwy, bo bardzo trudny jest rząd mus, a rząd czarownic łatwy. Były geniusz czasu. Z mądrym nie żal tracić czasu. Dobrniemy do mety łysej góry i parnasu, rozłożyste grzbiety. Ciekawy podróżny. A któż to ten sztywny człowiek stąpa dumnie pośród szczytów ach to taki sobie szpieg wszędzie wietrzy jezuitów żuraw przezroczyście trochę mętnie łowić można byle w wodzie więc świętoszek żyje chętnie nawet z diabłem w zacnej zgodzie dzieci świata dla świętoszków dobra wszędzie sposobność na popisy zajdą się bractwo będzie choćby na górze łysej Tancerz. Już churnowy ku nam płynie, jakby werbel bębna głuchy, jeno cicho w szumnej trzcinie brzęczą bąków rzędne duchy. Tancmistrz. Każdy nóżki swe naciąga, kuternoga dryga, tłuścioch w taniec wziął kośląga, śmieszna to fatyga. Weredyk. Chętnie by utopili siebie w łyżce wody, taka w nich żywie nienawiść zawzięta, tylko kobza ich jedna i skłania do zgody, jak lira Orfeusza godziła zwierzęta. Dogmatyk. Ni krytyka, ni zwątpienie. Nie zmoże mnie siłą. Diabli muszą mieć znaczenie, bo by ich nie było. Idealista. Wyobraźnia zbyt szaleje. Stwierdzam to ze smutkiem. Jeśli się to we mnie dzieje, to już jestem dudkiem. Realista. Istnienie mnie przeraża. Na wszystko patrzę gniewnie. Raz pierwszy mi się zdarza, że stąpam coś niepewnie. Nadnaturalista. Z radosną patrzę nadzieją I pełen jestem otuchy Bo jeśli diabły istnieją Muszą i dobre być duchy Sceptyk Jak zdobyć skarby imienie Tym myśl swą dręczy biedną Diabeł to znaczy zwątpienie Wszakże trafiłem w sedno Kapelmistrz Żaboszczwa na świerszczu stary Precz z dyletantami Jeno muchy i komary Te są muzykami Zręczni Bez troskliwców rzesza ludna śmiechem się zowie Niezwyczajnie, to rzecz nudna Chodzimy na głowie Niezaradni Miły Boże, toż się żarło Teraz zmiana taka Dziś obuwie się podarło Tańczmy na bosaka Błędniki, błędne ogniki Lecimy z mokradeł bagniska Ach, jak wspaniale świecimy Pośród zbiegowiska Gwiazda spadająca Zabłysnęłam w gwiezdnej sławie Rozświetliłam się jak zorze Oto spadłam, leżę w trawie Któż mi powstać dopomoże? Ociężali Czyń, że ruch, latawców zgrajo, trawa w lęku w zawierusze. Idą duchy, duchy mają także tęgość, setną tuszę. Puk, ociężale tak kroczycie, jakby stęp słoniowych nóg. Niech na niezgrabności szczycie jeden tylko stanie. Puk, ariel. Skrzydła dała wam przyroda. Za mną do świetlanych wzgórz. Lećmy kędy lśni pogoda w wonnym gaju róż. Orkiestra pianissimo. Lotne chmury, zwiewne mgły. Świetlistość zalewa, w trzcinach powiew, w drzewach tchy, wszystko się rozwiewa. Dzień posępny. Faust Mefistofeles w szczerym polu. Faust: Więc uwięziona? W nędzy, w pohańbieniu? Trwogą szarpana ona, jak zbrodniarze, w strasznej udręce, w ohydnym więzieniu, w zwidzeniach patrzy w pokrwawione twarze. Czysta niewinna, a ty, duchu czarny, szyderstwa czarcie, ukryłeś przede mną jej poniżenie i jej los ofiarny. Wpijaj wzrok we mnie, ponuro i ciemno, o, bo ponura i ciemna twa zdrada, w której niewinność łamie się i pada. A ty tymczasem, w wiecznym pokuszeniu, blekotem zabaw usypiasz mą duszę, a ona w ducha przeraźliwym cieniu cierpi ikona. Wyzwolić ją muszę. Mefistofeles. Nie pierwsza ona, ani nie ostatnia. Faust. Psie, psie przeklęty, straszna twoja matnia, W którą pociągasz jak pająk w swe sieci, Najniewinniejszych i czystych jak dzieci. O niezmierzony, niepojęty duchu, Zamień zbrodniarza w psa, niechaj na wieki, Skomli i wyje i lży na łańcuchu, Wśród mrozów nocy i południa spieki. Niech w tej postaci, w którą sam się przecie, przedzierzga chętnie u nóg moich leży, Abym go kopać mógł za te na świecie przewiny czarne. Niechaj zęby szczerzy, niechaj złe ślepia miota, lecz na zawsze będą odjęte czyny mu najkrwawsze. Ona nie pierwsza, męki niepojęte, Ona ta dusza i serce prześwięte, oto śmierć jedna męko i rozpaczy Była, myślałem, przedwieczny wybaczy, I zbawi serce od męki kielicha, Tej, która biała jest, świętością cicha. Rzucam w świat straszne, przeraźliwe skargi, a tobie uśmiech i gra koło wargi. Mefistoferes. I oto znowu stanęli u granic, gdzie dowcip Ludzki nie zda się już na nic. Czemuż wchodziłeś w tajemne układy, kiedyś tchórzliwy i na sercu blady? Chciałbyś ty latać, lecz zawrót ci broni? Szkoda dlatego władzy, kto ją trwoni? Wszak nie zaprzeczysz w piekle ani w niebie, żeś do nas przyszedł, a nie my do ciebie. Faust. Duchu przedwieczny, któryś moim oczom raczył swą światłość objawić przeźroczą. Ty, który znałeś duszę mą i serce, czemuś zbrodniarza tego i oszczerce przykuł do boku mego, jego który Kocha nie słońce, lecz gradowe chmury. Nie noc gwiaździstą, ale piorunową. Zamiast zbawienia, potępienia słowo. Wiecznie dręczy i zdradza i knuje, klęską się puszy, nieszczęściem raduje. Mefistofeles, czy już skończyłeś? Faust, ratuj ją lub biada, Tobie na wieki, z szatanem jest zwada. Wiem o tym dobrze, ale się nie trwożę, i mówię: ratuj ją, albo ci gorze. Mefistofeles, chcesz do mnie dotrzeć? Przez strach i przez trwogę? Zemsty i klątwy uchylić nie mogę. Ratuj ją, mówisz. Wejdź w swoje sumienie. Czy ja ją pchnąłem, czy ty w potępienie? Faust uderza weń wzrokiem. Szukasz pioruna? Zamysł to człowieczy. Sądzicie, że was zbawi lub uleczy. Lecz jeśli miast sobie przypisać przyczyny, na niewinnego przełożycie winy. Faust. Prowadź mnie do niej. Dziś musi być wolna. Mefistofeles. To nie jest prosta droga, lecz okolna. Zważ nie zapomnij, obłąkany bracie, że tam w jej mieście zemsta czeka na Cie, że krew na bruku przez Ciebie przelana właśnie krwią Twoją musi być zmazana, że sprawiedliwi, a już nie oszczerce, wracającego schwytać chcą morderce. A jeszcze gorzej, jeśli się w to wmiesza, duchów mścicieli wygłodniała rzesza. Faust. Więc i to także. Lecz nic to i basta. Ratować musisz ją. Prowadź do miasta. Mefistofeles. Wszakże wszechwładnej nie mam w sobie mocy. Uczynić mogę tylko to, co mogę. Jednak udzielić pragnę ci pomocy. Uśpię dozorce i bramę otworzę. Jeno ją ludzka ręka wywieść może. Więc wyprowadzisz ją. Wszystko, co mogę. Z mi końmi stać będę na dworze. Siądziesz i jazda. Faust. A więc naprzód. W drogę. Noc. Faust Mefistofeles, na karych koniach w galopie. Faust, cóż to tam przędą od pulków z górzą? Mefistofeles, nie wiem, coś czynią, gotują. Faust, raz w cieniu się grążą, raz w świetle się nurzą, gną się, prostują i snują. Mefistofeles, zapewne zaklęcia to będą. Faust, coś święcą, coś sieją i przędą. Ku czyjejś to czynią obronie? Mefistofeles, mijamy, mijajmy w cwał konie. Więzienie, faust Mefistofeles Małgorzata, Faust z pękiem kluczy i z lampą przed żelaznymi drzwiami. Dusza w śmiertelnej trwodze kona, Piętrzy się ludzkich cierpień wał, tam za murami w mrokach ona i zbrodnią był miłosny szał. U tych okropnych drże podwoi, stoję i bicia serca liczę. Lękam się spojrzeć w jej oblicze. Naprzód wahanie mękę dwoi. Chwyta za klamkę. Śpiew małgorzaty. Zabiła mnie macocha i ojcu dała zjeść. Siostrzyczka jedyna kocha, Kosteczki pozbierała, by je na cmentarz nieść. Niesie kosteczki szlocha, Pod wierzbą kopie grób. Zły ojciec, gorsza macocha, Siostrzyczka jedyna kocha, Modli się umych stóp. A ja ptaszyną małą, Wzleciałam, Siostro ma, Serduszko twoje kochało, Siostrzyczkę pochowało, Macocha była zła. Faust otwiera drzwi. Zgrzyt łańcuchów, chrzęst słomy na nędznym barłogu. Nie przeczuwa, że miły stoi już na progu. Wchodzi. Małgorzata kuli się lękliwie na barłogu. Idą już, idą, wywlec na ostatnią mękę. Faust szeptem: Cicho, cicho, ja idę, wolność niosę w darze. Małgorzata tarza się w lęku przed nim: Jeśliś ty, człowiek, odczuj mą udrękę. Faust cicho przebudzisz strażę. Pragnie uwolnić ją z więzów. Małgorzata na klęczkach. Któż ci dał Kacie taką moc? Kto kazał oczom trwogę skrzyć? Przychodzisz, a to jeszcze noc. Litości pragnę żyć. Nie dość ci czasu jutro rano. Wstaje. Przegrzem ci młoda, taka młoda. Na śmierć okrutną mnie skazano. A byłam piękna ta uroda. Na zgubę wiodła mnie nieznaną. Ze mną był mój umiłowany, dziś on nie w moim obcym świecie. Wianek przedarty i rozwiany, wiatr zmarłe kwiaty zwiał jak śmiecie. Nie tykaj, nie szarp, straszną siłą, biedactwo cóż ci zawiniło? Błagam cię, serce twoje jak głaz, nie znam cię, pierwszy widzę raz. Faust, czy zdołam tyle znieść boleści? Małgorzata, ja wiem, że jestem w twojej mocy, lecz pozwól mi nakarmić dziecię. Leżało przy mnie dzisiaj w nocy To wszystko, co mam na świecie Zabrali mi je, a ja w męce Puste mełoże, puste ręce Nigdy się już nie rozweselą Mówią, że ja je zabiłam Za wiele zbrodni, za wiele A ja je tylko powiłam Śpiewałam pieśń przed chwilą To stara pieśń gminna To nie o mnie, nie o mnie Ja mu w sercu niewinna Faust pada na kolana U nóg twych ja umiłowany zdjąć z ciebie chcę kajdany małgorzata klęka przy nim klęknijmy razem pomódlmy się z połem słysz pod progiem pod podłogą szatan wiedzie bój z aniołem walkę srogą w re piekło płonie nad zatratą słyszysz ten huk ten cios faust głośno małgorzato małgorzato małgorzata uważnie to był miłości głos zrywa się kajdany opadają gdzież on Usłyszałam wołanie, wolność, ukończone konanie. Na piersi jego spocznę, odpocznę, odpocznę. Zawołał małgorzato. Tu, tu stał przy ścianie. Cisza mnie znagła błękitna oblekła. Przez grozę hałas i wzburzenie piekła. Usłyszałam to słodkie, to miłosne wołanie. Faust, to ja. Małgorzata, ty? Powiedz to raz jeszcze. Obejmuję go. To on, to on. O męki złowieszcze, o trwogo więzienne na Kajdany. Wszystko minęło, przyszedł mój kochany. Oto ulica i poznanie. Dłoń twoja pierwszy dzień. Oto ogród i czekanie, drzew starych miły cień. Faust, chodź ze mną, chodź. Małgorzata pieszczotliwie. Chwileńkę. Przy tobie, za ten ból, za mękę, ukoić się, ucieszyć. Faust, nie można dłużej, trzeba śpieszyć. Już czas, nie można chwil marnować. Małgorzata. Czy już nie umiesz całować? Całowały mnie twe wargi, niedawno całowały. O bardzo prędko twoje wargi całować zapomniały. Chłodem od ciebie powiało. W twych oczach, w słowach twoich zawsze się niebo śmiało. Do tchu utraty całowałeś, jakoż tak prędko zapomniałeś? Kochany cały, daj ust. obejmuje go. Zimna twa warga o nie miała. Kędyż twa miłość ostała? Kto mi ją zabrał kto? Usuwa się. Faust. Chodź ze mną, chodź, już nagli czas, odwagi, już idą chwile, w których pieszczota spali nas. Małgorzata. Lecz czyś to ty? Ja mnie w mogile? Faust. Ja jestem, chodź. Małgorzata ku niemu podana. Więzy podarłeś? Głowę na mych kolanach wsparłeś? A czy ty wiesz, że męka we mnie nie ścichnie nigdy i nie zdrzemnie? Faust. Chodź, chodź, ostatnia chwila prawie. Małgorzata. Matkę zabiłam w mej niesławie, a dziecko utopiłam w stawie. To nasze dziecko, bo i twoje, toś ty. Przywidzień tak się boję, daj rękę, więc to nie marzenie. Twoja droga ręka, złe w niej drżenie, mokra obeczyj, krew jest na niej. Boże znów grążysz mnie w otchłani, krew na twojej ręce odejdź precz, odejdź i schowaj miecz. Faust, zapomnij: przeszłość nie wraca. Twój ból mi życie skraca, Małgorzata. Nie, ty zostaniesz. Przecież musi ktoś grobu wstrzec. Posłuchaj mnie. Najlepsze miejsce dla matusi. Tuż przy niej brat, a troszkę dalej. chcę, aby mnie tam pochowali. W pobliżu, w jednym rzędzie. A ze mną dziecko. Już nikt inny i nigdy przy mnie spać nie będzie. W tej skrusze mej powinnej. Przepadło szczęście słodkie moje. Nie położymy się we dwoje nigdy, już nigdy. Zmora czyha. Czyli mnie ręka twa odpycha? Czak jesteś? Patrzysz tak, kochanie. Faust. Chodź, wiesz, że jestem, słyszysz me wołanie. Małgorzata: Iść? Dokąd? Faust: W świat. Małgorzata: Jeśli tam grób? Jeśli tam śmierć już na mnie czeka i koniec prób? Idę, bo widzisz, dla człowieka jedyne wyjście stąd być może w śmiertelne zimne łoże. Henryku, pójdziesz. Taka sama Faust. Chciej. Wyjdź. Otwarta brama. Małgorzata. Nie wolno. Nie dla mnie nadzieja. Świat to zdradziecka, chytra knieja. Pierwej czy później upolują, zmordują jedno i zeszczują. Wytropią sprawnie i zdradziecko. Faust. Zostanę z tobą. Małgorzata. O prędko, prędko. Ratuj dziecko. Pędź. Droga prosta wzdłuż strumienia. Tam, gdzie się łąka wstaw, przemienia. Na lewo, tam, przez most, tam staw. Pędź. Rękę podaj. Dziecko zbaw. Podnosi główkę, rączki wznosi, kwileniem cichym prosi, prosi Henryku, ratuj. Faust. Krok jeden, będziesz wolna. Małgorzata. A gdy się droga skończy polna, wejdziemy w bór, w pomrocze, tam matka siedzi na kamieniu, jak zimne węże me warkocze, tam matka siedzi na kamieniu i głową chwieje w pochyleniu. O, już nie chwieje. Ciężka głowa. O, już nie mówi. Zmarła mowa. Spała tak długo, już się nie zbudzi. Tak się biedactwo tym spaniem trudzi, abyśmy kochać mogli się jawno. To było dawno, to było dawno. Faust. Prośby ni groźby nie poradzą, ręce cię moje wyprowadzą. Małgorzata. Na co ta nagłość, na co ta siła? Niczego m tobie nie odmówiła, lecz dziś umarły nadzieje. Faust, oto dnieje. Małgorzata. Ostatni dzień się zmroku wznosi Wesele moje dziś być miało Nie mów, że byłeś u Małgosi O nie mów, wianek zwiało Szkoda mi wianka, już się stało O zobaczymy się nie w gwarze Lecz w ciszy sercem dzwoniącej Tam przy szafocie jak przy marze Tłum stoi, czeka milczący Dzwon woła, dzwon budzi Rynek ulice ogarnąć nie mogą Tyle ludzi A wszyscy czekają z trwogą Wiążą mnie, porywają Do pnia do pnia podciągają Miecz zalśnił, nim uderzył, pochylają się karki, jakby miecz w nie mierzył. A to w mój tylko. Świat milczy jak grób. Faust, obycie oczy moje nie widziały świecie. Mefistofeles zjawia się. Prędko, bo przepadniecie, drżą na chłodzie konie, mówi się słucha plecie, a to świat już płonie. Małgorzata. Kto się z ziemi wyłania? Świętość wejścia zabrania. To on precz! Po mnie przyszedł. Faust, żyć będziesz. Małgorzata, tobie o Boży Sądzie powierzam mą duszę. Mefistofeles do Fausta. Chodź ty, jeśli nie pójdziesz, ostawić was muszę. Małgorzata, twojam już jeno, ojcze mój Boże. Anieli serce me ochraniajcie, skrzydeł opieką mnie osłaniajcie. Henryku, ciebie się trworzę. Mefistofeles, już osądzona. Głos z góry. Sercem zbawiona Mefistofeles do Fausta. Ty ze mną znika z Faustem. Głos z więzienia głuchnący. Henryku, Henryku.